Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Lah, lu ngapa sih, Lai? Lagi melongo aja. Ntar gila lu, kebanyakan ngelamun jorok. Mata lu ngelamun jorok. Gue lagi mikirin gimana caranya menaklukkan dunia, Den. Wah, kakak, kakak. Lagu lu mentah banget, Lai. Segala mau menaklukkan dunia. Lu disuruh nangkap tikus aja. Takut gimana mau menaklukkan dunia? Kakak, kakak. Gua bukan takut, Den, sama tikus. Cuman benci doang gua liatnya. Apalagi tikus yang berdasi, yang suka korupsi. Itu mah koruptor pipi karet. Iyalah, sama aja sifatnya, pala gede. Cuma bedanya kalau koruptor itu manusia, kalau tikus hewan. Iya, gue juga tahu itu mah. Tapi ngomong-ngomong, sepi-sepi aja nih ya. Kagak ada yang lewat apa ini? Gua mau minta rokok sebatang. Iyalah, malu-maluin gue banget lu, Den. Udah sono lu ah, jangan main sama gua. Lah, kayak punya rokok aja lu, lagi ngomong begitu. Udah, ntar kalau ada yang lewat, gue pindahin dah sebatang buat join kita. Iyalah, malu, Den. Dah. Itu aja tuh, puntungan yang di asbak, lintingin lagi, terus lipat pakai kertas. Buset, boleh juga sih. Ya udah, mana kertasnya? Puntungan juga kagak mengapa udah. Yang penting ngebul. Pala lu ngebul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wan Haji, ada apa Wan? Kagak, aneh lagi keluar aja ini nyari angin, Bang. Ngomong-ngomong, ente lagi ngapain berduaan kayak biji? Ini Wan, lagi mau Ini Wan, lagi mengutin sampah bekas anak muda ngerokok. Biasalah, namanya juga anak zaman sekarang emang suka begituan. Habis dipakai, dibuang, dipakai lagi, dibuang lagi. Oh begitu. Iya Bang, aneh mau nawarin kerjaan ini. Kira-kira bisa kagak ya? Abang Godan sama Bang Tolai. Lah, bisa banget Wan. Gua apa juga bisa Wan. Lu tahu gua kan manusia serba 2000. Kakak, kakak. Buset, dikira makanan kali, serba 2000. Iya Wan, kerjaan apaan Wan? Emang lagi butuh banget ini kita kerja buat mempertahankan hidup. Alhamdulillah. Jadi begini Bang, aneh kan punya sapi sama kambing buat hari kurban nih. Berhubung aneh sibuk keluar kota mulu, gimana kalau abang jagain sama ngangon sapi sama kambing aneh? Bisa kagak Bang? Udah begitu doang. Halus itu mah. Gua kirain kerjaan apaan gitu. Ini mah gampang udah. Baru jagain kambing, jagain menara Apple juga gua bisa banget. Udah, serahin semua sama Tolai. Buset, pala jelek kalau ngomong. Jagain bini aja kagak bisa lu, sampai kabur bini lu. Maklum Lai, bini gua goyangannya kurang aduhai. Jadi gua tinggal. Ya udah, setelah lu Den. Ya udah Wan, gua mau Wan. Emang kalian gua banget Wan, ngangon kambing sama sapi. Wah, bagus Bang. Ya udah, besok kalau beneran mau langsung ke kandang aja ya Bang. Aneh pamit dulu nih, soalnya lagi banyak urusan Bang. Lah, lah, lah. Aus, aus, mulut asem. Iyalah, pala jelek ada aja ya. Iya, iya paham Bang. Ini buat beli rokok nih sama kopi. Besok baru aneh tambahin Bang. Oke, yaudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Romana, kalau gua kagak dihemin, dia main jalan pulang aja lah. Malu-maluin gua banget dah, pala terang. Udah sono, beli rokok sama kopi. Rokok gua Evolution, oke? Buset, kemahalan pipi karet rokok lu. Dibagi cuman gocap, Romana nombok gua. Ya udah, semen aja sama rokok lu. Oke, siap. Akhirnya ngebul juga kita. Lai, Tolai. Woi, Tolai bangun. Woi, kerja, kerja. Iya, iya. Sekali juga gue denger, Den. Buset, lu mau pacul buat apaan, Medet? Buat macolin rumput, Lai. Buat sapi. Buset, kagak make dipaculin pala neon. Lepas aja juga dia makan sendiri. Lagian ada juga bawa parang buat motong rumput, bukan pacul. Gue garuk pakai pacul lu, pala lu. Buset. Terus ini jadinya pacul gua gimana? Makan, Den. Lah, jangan, Lai. Udah, gua taruh dulu dah di rumah lu. Ayo kita jalan. Lah, ayolah, gua juga semangat banget ini. Nah, terus pertama-tama kita ngapain, Lai? Lah, kita kan disuruh jagain sama ngangonin, Den. Ya udah, liatin aja. Ntar habis johor baru kita angon. Iya, iya. Baru inget gua. Ngomong doang lu, sebakul. Apa juga bisa, Wan? Lu tahu gua kan? Cuy. Gua lah segitunya lu, kakak, kakak. Ya kan gua lupa, Lai. Ya udah, gua seduhin kopi dah. Nah, ini baru inisiatif lu tinggi sebagai seorang sahabat sejabodetabek. Udah, Den, antepin. Ntar juga dia makan sendiri. Bebasin aja udah. Yang penting liatin aja biar ketahuan. Oke. Subhanallah, adem amat ya kalau di sawah begini. Gue meremin mata bentaran Den. Ntar gantian jam 5 sore ya. Mata lu benguk. Enak aja lu. Sama aja gua yang ngangon sendirian. Udah, ntar kalau Romana gua ngantuk, lu gua bangunin. Iya udah ya. Buset, kambingnya pada kemana ini? Ya, lupa gue ikat lagi. Den, cari Den, cari. Yaelah, paling juga masih di sekitar sini lah. Jangan panik dong. Ntar gua ikut panik juga nih. Ayo kita cari bareng-bareng. Yaelah, begini amat ya hidup. Rokok kagak, kopi kagak. Udah gitu temennya kauk lagi. Aduh, beban. Ya ilah, begitu amat lu Ing. Namanya juga sahabat, suka maupun duka Ing. Lu senang kan? Gue ikut senang Ing. Lu susah, gue juga belum tentu susah Ing. Yah dialah, dasar tombel sepat. Terus bagaimana ini caranya kita bisa ngopi, bisa ngerokok ini kawan? Udah ntar kalau ada yang lewat, kita minta sebatang buat join. Malu-maluin gua buat lu kalau begitu. Gengsi lah. Setengah baru dia nggak apa-apa. Buset. Wah Ing, duit 1 juta lagi jalan Ing. Buset dah, itu mah kambing Uk. Kan kalau dijual jadi duit Ing. Wah, gue punya ide Uk. Pasti lu paham kan Uk? Lah iya dong, kan pemikiran kita sama. Wah, kakak. Tangkep Uk, tangkep. Ayo lu, kena lu. Jangan coba-coba macam lu, Bing. Ayo deh, kita olah. Siap kawan. Ya, dahlah, kemana tuh kambing ya? Jangan-jangan dia tersesat, tak tahu arah dan tujuannya lai. Bahasa lu sok banget puitis. Gua kan mantan atlet lai. Apa hubungannya atlet sama puitis? Udah, fokus nyari kambing ini. Bisa gawat kalau hilang Den. Lu kan tahu Haji Iwan kalau marah, habis piteng diacak-acak. Terus gimana nih lai? Bisa-bisa diomelin kita lai. Suruh ganti dah. Ya dialah, bisa-bisa jelek reputasi gua ini di mata Haji Iwan. Udah yuk, kita cari lagi keliling kampung. Ing, Uk, lu ngek kambing lewat sini? Lah, kagak mang, kagak ding lewat sini kambing. Ada tukang jamu tadi lewat, malan pantatnya gede banget, kayak pantat biadek. Lah, emang Ing? Terus kemanain tukang jamunya Ing? Udah jalan mang, lagian laki tukang jamunya. Buset, kata gua cewek kali. Mata cewekan banget lu Den. Abisnya kata Toing, pantatnya gede banget. Udah fokus sama kambing Den. Emang apa lu nyari kambing mang? Kalau emang lagi pengen jangan sama kambing bang, datang aja ke Kojem, banyak cewek no. Buset dah, lu kira gua goden sama kambing mau? Jadi begigi Uk, gua lagi ngangon kambingnya Haji Iwan. Hilang tuh kambing, pusing pala tolai kalau begini. Udah mendingan kita ngopi dulu sini, sama makan gorengan mang. Mumpung gua lagi banyak duit. Lah boleh juga itu, tumben duit lu banyak Ing. Ada kue cucur kagak Ing? Ada mang, banyak nih gua beli. Nah, gua demen nih. Yaudah lai, kita ngopi-ngopi santai dulu di sini. Ntar baru nyari kambing lagi. Soalnya jarang-jarang ini Toing traktir kita. Lah siap Den. Kenyang juga ya makan gorengan. Iya lai, baru ini gua makan gorengan sampai kenyang banget. Kuan, gorengan 20 lu makan semua. Gimana kagak mau kenyang? Orang mah tinggalin kayak gua dikit. Lu nggak boleh banyak-banyak makan gorengan Uk. Ntar kolesterol lu kambuh lu. Kakak-kakak. Biasar, pala kelimis. Makasih ya Ing, udah nraktir gorengan sama kopi. Santai aja mang, gua kalau lagi banyak duit mah kagak pelit. Ini baru ponakan gue yang paling cutek. Ngomong-ngomong, lu dapat duit dari mana Ing? Ajak-ajak gue lah nyari duit. Kita habis jual kambing mang. Tadi ada kambing lewat. Ya udah, kita jual aja mang 1 juta. Iya iyalah, bocah mulutnya bocor halus ini. Iya Ing, sorry keceplosan. Buset, jangan-jangan kambing gua yang gua cari-cari lu jual. Lari. Lari. Wah, woi, jangan lari lu Ing. Pantesan sosokan traktir kita dia lai. Ya, adalah bocah bener dah. Terpaksa kita yang ganti untung ini Den. Apes.